Esto es todo lo que se sabe del accidente que sufrió la vicepresidenta de Venezuela, Delcy Rodríguez, y varios integrantes de su equipo durante una visita que realizaron al estado Sucre, entidad afectada por el paso del huracán Beryl. Nada, recordemos que la censura, persecución y control de la información en Venezuela es total. La única información que se maneja es la que dijo el dictador Nicolás Maduro. Hasta el momento ninguna autoridad se ha referido al tema y tampoco lo harán, así que no se sorprendan. Sin embargo, si recapitulamos, lo que le ocurrió a esta señora es que le cayó un árbol encima, que fue arrastrado por los fuertes vientos que se registran en la región. Fotos en redes sociales dicen que este podría ser el árbol responsable que golpeó a la sancionada por Estados Unidos. Mientras todo esto ocurre, su cuenta en Twitter sí ha tenido movimiento. Evidentemente no está siendo manejada por ella, lo que hace más grave esta situación. Ahora sí, lo que les puedo decir muy en serio es que la situación en el estado Sucre es muy alarmante. Se han registrado 2 personas fallecidas y 5 desaparecidos.